Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Тхакӏуэм и лъэужь. Анзор Мухьэмэд къыдэлэжьахэм, и цӏыхугъэу щытахэм хуабжьу гущӏыхьэ ящыхъуащ ар пасэу икӏи игъуэнэмысу дунейм зэрехыжар. Гукъеуэ ящӏащ ар икърар зиӏэ ныбжьэгъу пэжу, цӏыхугъэрэ адыгагъэрэ хэлъу, захуагъэм и телъхьэу, гуащӏафӏэрэ хьэлэлу щытати. Анзор Мухьэмэд ящыщ зыщ зи сабиигъуэр зауэ нэужь илъэс хьэлъэхэм хиубыдахэм, гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэм и гугъуехьыр пасэу зыхэзыщӏахэм. И гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам утепсэлъыхьу щытмэ, Мухьэмэд 1130 гъэм майм и 13-м къихъухьащ Али-Бэрдыкъуэ щыщ мэкъумэшыщӏэ унагъуэм. И адэ Хьисэ гуащӏафӏэу, ерыскъыкӏэ жумарту, адыгагъэ зехьэнымкӏэ щапхъэу зэрыщытар иджыри къуажэдэсхэм яӏуэтэж. Атӏэ и адэм и щапхъэращ Мухьэмэди гъуэгугъэлъагъуэ хуэхъуар. Гъащӏэм и хьэлъэр пасэу зыхэзыщӏа щӏалэр къэтэджащ набдзэгубдзаплъэу, гурыхуэу. Дауи, арауэ къыщӏэкӏынщ жьыуэ тхэн щӏиублар. Иджыри Албэрдыкъуэ курыт еджапӏэм щӏэс щӏыкӏэт Мухьэмэд и япэрей усэхэр газетым къытехуэу щыщӏадзам. Еджапӏэр къиухыу Хьэбэз совхозым мэлыхъуэу щылэжьа зэманми абы зэпигъэуакъым тхэныр. Дэӏэпыкъуэгъуншэу зэрыщытым къыхэкӏыу занщӏэу еджакӏуэ мыкӏуэфами, Анзорым къыгурыӏуэт икӏи гу псомкӏи щӏэхъуэпст и щӏэныгъэр зэрыхигъэхъуэнум. А мурад дахэращ щӏалэр Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и филологие факультетым зышар. Абдежым щеджэми, дзэ къулыкъум щыщыӏэми, Хьэбэз совхозым и комсомол комитетым и секретару щылажьэми, абы щигъэтакъым усэ тхыныр. Мухьэмэд и тхыгъэхэр теухуащ щӏыуэпсым, хэкум, цӏыхугъэм, гуащӏэдэкӏ хьэлэлым. Анзорым и усэхэр псэм хыхьэрэ гум епщӏылӏэу щымытамэ, дауи, адыгэ литературэм и лъабжьэ зыгъэтӏылъахэм ящыщ зы, Ди тхакӏуэ нэхъыжьыфӏу ныбжьыщӏэ куэд литературэ гъуэгум тезыша Гъуэщокъуэ Хъусин авторым зыри химыщӏыкӏыу и сэлэт къалэнхэр игъэзащӏэу къулыкъум щыӏэху, Мухьэмэд и усэхэр здызэхуэхьэса япэрей тхылъ цӏыкӏур къыхудигъэкӏынтэкъым. Анзор Мухьэмэд усакӏуэ къудейкъым, атӏэ ар икӏи прозаикт, журналист хъарзынэт, цӏыхуфӏт. Мухьэмэд зэман куэдкӏэ щылэжьащ республикэ радиом и адыгэ редакцэмрэ Черкес хэку газетым и редакцэмрэ икӏи сыт хуэдэ ӏэнатӏэ пэрымытами, сыт хуэдэ ӏуэху пщэрылъ къыхуамыщӏами, и къалэнхэр нэгъэсауэ игъэзащӏэт, жант, еш жыхуаӏэр ищӏэтэкъым, ныбжьэгъу пэжт. И гъащӏэмрэ творчествэмрэ яхуэгъэзауэ псалъэ жыпӏэу щытмэ, усэнымрэ тхэнымрэ къадэкӏуэу Мухьэмэд хуабжьу фӏыуэ илъагъут гъащӏэр. Атӏэ гъащӏэр фӏыуэ зымылъагъур усакӏуи, тхакӏуи, цӏыхуфӏи, ныбжьэгъуфӏи хъунукъым. Анзорыр щӏэхъуэпст и бынхэр балигъ хъуным, и щӏалитӏым дуней тетыкӏэ тэмэмрэ псэукӏэ зэгърэ яӏэным. Лэжьыгъэм къыщыдэхуэ дакъикъэхэм ар сыт щыгъуи тепсэлъыхьт и бынхэм, къыдалъхуа и шыпхъухэмрэ и нэхъыщӏэ Мухьэмэдинрэ. Псом хуэмыдэу зыпищӏыни зыпилъхьэни щыӏэтэкъым и жэхэфэгум япэу къытеува, езым Анзор зыфӏища и къуэрылъху цӏыкӏур. Куэдрэ ягъэщӏагъуэт и ӏэнатӏэ пщэрылъхэри къэтыгъэншэу игъэзащӏэу, и унагъуэри гулъытэншэ имыщӏу, и ныбжьэгъухэри илъагъуу аргуэру творчествэм зэман къызэрыхуигъуэтыфыр. Дауи, апхуэдэ зэфӏэкӏрэ лъэкӏыныгъэрэ къезытыр а зи гугъу тщӏы псори зыхилъхьэ щымыӏэу фӏыуэ зэрилъагъур арагъэнущ. Гъащӏэмрэ псэуныгъэмрэ яхуиӏэ гукъыдэжым къигъэщӏащ Мухьэмэд и етӏуанэ усэ тхылъыр, Уэшх нэужьым зыфӏищар. Ди усакӏуэфӏым, тхакӏуэм, журналистым иужьрей тхыгъэщ Атэлыкъым и лӏэужьыр повестыр. Ар къыщыдэкӏащ Налшык къалэм щыӏэ Эльфэ тхылъ тедзапӏэм. Абы ихуащ Анзорым и повесту тхылъым фӏэщыгъэцӏэ хуэхъуар, поэмэхэр, усэхэр. Сыткӏэ щхьэпэ а тхылъыр? Псом япэу, зи гугъу тщӏы повестым къиӏэт ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэр зэпкърихкӏэрэ, авторым фабгъуэу къегъэлъагъуэ адыгэ лъэпкъым и тхыдэм щыщ зы лъэхъэнэ. Ауэ адыгэм лъыщӏэж яӏэу, ӏейм фӏыр пэщӏэту зэрыщытам теухуа хъыбар къритхэкӏ къудейкъым, атӏэ повестым и дэтхэнэ лӏыхъужьми и хьэл-щэныр къигъэлъагъуэкӏэрэ, тхылъыр зи ӏэрыкӏым белджылы къытхуещӏ ӏей пщӏауэ фӏы ущыгугъ зэрымыхъунур, бзаджагъэ зепхьар, дапщэрэ ар къыпщӏэмыкӏуами зэрыппшыныжынур. Абы и щыхьэтщ Уэркъыжь Исхьэкъ и къуэ Хьэжбэчыр и дуней тетыкӏэ мыхъумыщӏэр. Ар зекӏуэ йожьэ гуп къиугъуейурэ, ауэ зекӏуэлӏым хэлъын хуей хьэл-щэныфӏхэр дэплъагъукъым, атӏэ ар нэпсейщ, мылъку зэхуэлъэфэсыным и нэр къыхуикӏыу и гъащӏэр ехь, фыгъуэнэдщ, икърарыншэщ, цӏыхуукӏщ. А псоми къанэмыщӏауэ, абы и унафэм щӏэту гупышхуэ мэдыгъуэ, къайдыгъури адыгэ сабийщ, хъыджэбз цӏыкӏухэмрэ щӏалэ цӏыкӏухэмрэщ. Хьэжбэчыр и хьэл мыхъумыщӏэхэм ящыщ зыщ лӏыгъэрэ хахуагъэрэ къефӏэкӏхэр илъагъу зэрымыхъур, зэрыфыгъуэр, зэрыижыр. Ахэращ щхьэусыгъуэ хуэхъуар Атэлыкъым и лӏэужьыр повестым и лӏыхъужь нэхъыщхьэхэм ящыщ зы Исмел и атэлыкъыр гъуанэдэууэ зэриукӏам. Абы иужькӏэщ Хьэжбэчыр езыр къыздалъхуа лъахэр щибгынар, ауэ Исмел псэху иӏакъым и атэлыкъым илъ имыщӏэжу, Чэрим зекӏуэлӏ хьэжым и псэр гъуанэдэууэ зыгъэгъуар и хьэкъ ӏуимыгъэщӏэжу. Лӏыукӏым и псэр инащ зэгуэрми зэрызимыгъэнщӏамкӏэ. Иджы зигъэнщӏри къыздамыгъэзэжым кӏуащ, арат абы хуэфащэри, жеӏэр Мысост и анэмэтым ӏуэхуу зытетыр гуригъаӏуэу. Анзорым хуабжьу шэрыуэу къигъуэтащ повестым фӏэщыгъэцӏэу иритар. Мыбдежым Чэрим зекӏуэлӏыр мыпсэужми, абы зэфӏихыу щыта ӏуэхуфӏхэр, хабзэ дахэр, лӏыгъэр, ерыщыгъэр, икърарыр, бэшэчагъэр, хьэрэмыгъэншагъэр, зыхузэфӏэмыкӏым щхьэпэныр, дэхуэхам дэӏэпыкъуныр, псалъэм тетыжыныр, а хьэл-щэн дахэ псори дыболъагъу Исмел зекӏуэлӏым. Нэджныпцӏыгъэр, нэпсеягъэр, фэрыщӏыгъэр абы и хамэщ. Гъащӏэр гъащӏэщ. Абы и гъуэгу кӏыхьым цӏыхур щыхуозэ гугъуехь зэхуэмыдэхэм, къохъур щыуагъэ щыӏэщӏэкӏ, нэджныпцӏыгъэм щрихьэлӏэ, нэпсеягъэр къытекӏуэу щыщхьэприх. Ахэр гъащӏэм и гъэунэхуныгъэщ, дэтхэнэм и дежкӏи лӏыгъэшхуэщ уи щыуагъэр къэпщтэжыфыныр, нэхъыщхьэр аращи, абы уеувэлӏэфу бгъэзэкӏуэжыфыныр. Авторым мис апхуэдэ гупсысэхэм дыхуешэ зекӏуэлӏ нэхъыщхьэу Исмелрэ Мысострэ и образ телъыджэхэмкӏэ. Нэпсеягъэм дихьэхыу икърарым епцӏыжа Мысост къехъулӏа мыхъумыщӏагъэр хуабжьу гуауэ щыхъужащ, гъащӏэ псокӏэ бампӏэу и гум дэгъуэлъхьащ, хуэмыпшыныжын бэлыхьу къытогуплӏэ, илъэс куэд хъуауэ зекӏуэ гъуэгу техьэжыфкъым. Зэгуэрым къыщхьэрипхъуэу къыӏэщӏэщӏыхьа емыкӏум и бампӏэр псынщӏэ хуэщӏкъым, и гукъеуэр зэгуэрым хуиӏуатэу, апхуэдэр хуабжьу ӏуэтэжыгъуейщи. Повестыр еублэр Мысост къуэрылъху щӏалэ цӏыкӏу зэригъуэтам папщӏэ абы и унагъуэм щекӏуэкӏ гуфӏэгъуэ пшыхьымкӏэ. Кърихьэлӏахэр мэхъуахъуэ сабийр и адэшхуэм хуэдэу лӏыгъэрэ щыпкъагъэрэ хэлъу, захуагъэм и телъхьэу къэхъуну, абы и хыхьэхэкӏым хуэфащэу щытыну. Псори хуейщ щӏалэ цӏыкӏум и цӏэкӏэ хъуэхъуэну, псалъэ гуапэрэ гупсысэ къабзэрэ къаӏуэтэну. Арщхьэкӏэ Мысост абы щыгуфӏыкӏыфкъым, атӏэ езыр яӏыгъщ гупсысэ хьэлъэхэм. Дауэ щымытми, лӏыгъэ къыкъуокӏри и хъерыр дэзыӏэтыну къекӏуэлӏахэм яхуеӏуатэ зекӏуэ езымыгъэжьэжу, цӏыхухэм яхыхьэну гукъыдэж имыӏэу къэзыгъэна щхьэкӏуэр, къаӏэщӏэщӏыхьа емыкӏур. Ар иужькӏэ и лӏыгъэкӏэ, икъраркӏэ, щыпкъагъэкӏэ епшыныжыр абы. Апхуэдизу сыт хуэдэ ӏуэху телъыджэ илэжьар Мысост зекӏуэлӏым? Ар удихьэхыу щытхащ повестым икӏи дэтхэнэ зыми дерс къыхихыну ӏуэхугъуэ куэдым щӏэджыкӏакӏуэхэр щрихьэлӏэнущ Атэлыкъым и лӏэужьыр тхылъым деж. Анзор Мухьэмэд повестым къыщритхэкӏ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏ зэманыр тохуэр Урыс-Кавказ зауэм и лъэхъэнэм, икӏи авторым ӏэмал иӏэкъым лъэпкъым, хэкум ехьэлӏа гупсысэхэмрэ ӏуэхугъуэхэмрэ блэкӏыну. Атӏэ, адыгэм сыт щыгъуи къыдогъуэгурыкӏуэ къызыхэкӏа лъэпкъымрэ къыздэхъуа хэкумрэ фӏыуэ лъагъуныр, икӏи а гурыӏуэгъуэр щӏэблэхэм зэӏэпах ӏуэхугъуэщ. Абы ехьэлӏауэ къэтхьынщ зы щапхъэ. Зэрыхъумкӏи, псоми длэжьыр зы ӏуэхущ, щабэу къопсалъэ Мурид. Чэрим зекӏуэлӏым и ӏуэхум пытщэу аращ. Абы жиӏэгъауэ си адэ тхьэмыщкӏэм къызжиӏэжауэ щытащ мыпхуэдэ гупсысэ ӏущыр. Цӏыхухэр фӏыуэ зэрылъагъумэ, ахэр Алыхьым фӏыуэ къелъагъу. Аракъэ зэрыхъури? Дызэрыӏыгъати, дызэрылъагъути ди ӏуэхухэри къыддэхъуащ. Ди зэныбжьэгъугъэр ари и лӏэужьщ Чэрим зекӏуэлӏым. А лӏэужьыр дгъэщыпкъэнщ. Цӏыхугъэмрэ хеигъэмрэ апхуэдэ къабзэщ. Хэкумрэ лъэпкъымрэ фӏыуэ лъагъун, хъумэн, ахэри и лӏэужьщ уи атэлыкъым, къыпащэ адрейхэми. Повестыр зэрыщыту къапщтэмэ, гупсысэ къитӏэщӏыр хэкумрэ зыхузэфӏэмыкӏ цӏыхумрэ къащхьэщыжын, зи мыпщӏэнтӏэпскӏэ псэухэм я мылъкур а зи гуащӏэ къыпэкӏуахэм ялъэгъэсыжын нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэращ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, гъащӏэм и лъэныкъуэ псори къигъэлъэгъуащ къызэрыхъу хабзэу, фӏыр нэхъыбэу, ӏейр нэхъ мащӏэу. Атэлыкъым и лӏэужьым сыкъытеувыӏэкӏэрэ сэ сызыпылъар повестыр зэпкърыхынракъым, атӏэ авторыр гъащӏэм, къызыхэкӏа лъэпкъым, абы и блэкӏамрэ къэкӏуэнумрэ бгъэдэлъхьэкӏэ тэмэм къазэрыхуигъуэтыфар, ӏэпщӏэлъапщӏагъэ хэлъу ар къызэригъэлъэгъуэжыфар, езым зэхэщӏыкӏ лъагэ зэриӏэр наӏуэ сщӏынращ. Икӏи жысӏэнщи, повестым еджэну кӏэрытӏысхьэр къыббгъэдэкӏыжыфынукъым, ар и кӏэм нимыгъэсу, апхуэдизу узыӏэпишэу тхащи. Сызэрегупсысымкӏэ, цӏыхум и дуней тетыкӏэр, зэфӏэкӏыр, зэчий зэкӏэрыпч мыхъунщ. Икӏи а псори зэщӏыгъумэщ тхакӏуэми усакӏуэми ӏэдакъэ нэхъыбэ къыщыщӏэкӏынур, ахэм фӏагъ нэси щыӏэнур. Дауи, ар хузэфӏэкӏт усакӏуэ икӏи тхакӏуэ щэджащэ Анзор Мухьэмэд. Абы и щапхъэщ езы тхакӏуэми лӏэужь тхылъ хуэхъуа Атэлыкъым и лӏэужьыр фӏэщыгъэцӏэ зритар. Ауэ куэдым хущӏыхьакъым Мухьэмэд. Итӏани абы къытхуигъэна тхыгъэхэр щытынущ цӏыхугъэм, адыгагъэм, хэкур хъумэным дыкъыхуезыджэу. Ахэр тхузэфӏэкӏын папщӏэ гуащӏафӏэу дыщытын хуейщ Анзор Мухьэмэд хуэдэу. Гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэр фӏыуэ имылъагъуу щытатэмэ, абы мыпхуэдэу жиӏэфынутэкъым. Уи жьэр псэлъэрейкӏэ кӏэни къипхуфынкъым. Къырым къиува мывэу вууэ уехухынщ. ӏуэхур гъэпсэлъэфи, уи фи птрихынкъым, къэнэхуа вагъуэщӏэу щӏым ущиӏэтынщ. Тхыгъэм и кӏэм фыкъедэӏу мы пщыхьэщхьэ уэм хэмыжыхуейуэ Анзор Мухьэмэд и усэу макъамэ зыщӏалъхьам. Жызыӏэр областной радиом и бзылъхугъэ уэрэджыӏэ гупращ. Ди дауэгъу лъапӏэхэ, ди нэтыныр адэкӏэ пыдощэ икӏи фыкъыдогъэблагъэ Анзор Мухьэмэд и усэ зыбжанэм федэӏуну. Си къуажэмрэ къуажэгъухэмрэ. Зекӏуэ башыр махуэм зыщӏегъапщкӏуэ, дыгъэр Хьэтикъуащхьэ щогъуэлъыж. Кӏыфӏыр кӏуэру псыхъуэм домэракӏуэ, улӏмэ и щхьэтепхъуэм пхырыплъыж. Хьэуа хуабэр щӏылъэм щхьэщихами, гъатхэ жэщыр щӏасэ уэмщ, мамырщ. Лъэбакъуэщӏэм я гур къахуихами, махуэ ӏуэхухэр абы досабыр. Сэ сыӏус щхьэгъубжэм, си гурылъхэм даущыншэм и тенджыз толъкъун хъуахэу зэтрахьэ си пщэрылъхэр, яхузощӏ си тхыгъэхэр щыкъун. Сыхуоусэ фӏыуэ слъагъу си къуажэм, япэ гъащӏэ лъагъуэ здыхэсшам, сыхуоусэ си жылагъуэ пажэм, си усэбзэр къэзыгъэушам. Щӏызогъэкӏ кхъузанэм си ӏэр псалъэу, арми щӏэкӏыр гугъэм йофэгъуэкӏ, си къуажэгъухэм яхуэфащэ пщалъэм лъэкӏыныгъэу сиӏэр йомэщӏэкӏ. Мис арати си гур зыхуэныкъуэр, зикӏ абы щӏыжимыӏэжыр уэху. Фӏыуэ слъагъу си Али-Бэрдыкъуэ, уэ къуэладжэм уривагъуэ нэхущ. Нарту Бэдынокъуэщ уи къуэр шэсмэ, уи пхъум и зыгъазэм псэр ехьэху, зэхьэзэхуэ дахэм ӏуэхур нэсмэ, къэгъуэт ахэм хуэдэу фӏы зи ӏуэху. Къысхуомыщӏ емыкӏу уэ, щӏэджыкӏакӏуэ, хэти и жылагъуэр фӏэнэхъыфӏщ. Мис а нэхъыфӏ защӏэр дэ къытщӏокӏуэ, къытхуагъэхъуу хэкум я нэхъыфӏ. Хэти и къуажэгъухэм ирогушхуэ, гушхуэ зыкӏуэцӏылъхэм ироин. Ди щхьэр зэрыин къэрал лъэпкъышхуэу дызэхэтщи, хэт къытпэлъэщын? Зэрыжаӏэу, щӏэтщ лъакъуищэ гъащӏэм икӏи иӏэщ насып нэхъыбэж. щӏагъэбыдэ, нэхъ куэд къэзыгъащӏэм, и насыпыр хъуауэ вагъуэпэбж. Бынхэр гукъеуэншэу къызыщӏэтаджэр щӏэныгъэшхуэр гъуазэ зыхуэхъуарщ. Гугъэр, лажьэу шхэжыр, мыныбаджэр, цӏыху къыхуэджэу фӏыкӏэ зыхуэхъуар насыпыфӏэу хэти егъэлъагъуэ. Насып дыгъэр щӏремыкӏ я нэгу, зи нэмыс нэмыскӏэ ягъэбагъуэм, кӏэлъыкӏуатэу трагъэхьэм гъуэгу. Зи гукъеуэм жылэр игъэщыгъуэм, зи гуфӏэгъуэр ящӏэм къуажэ ӏуэху, хуремыкӏ цӏыхугъэм и щӏэщыгъуэ, псэ зыӏутым насып гуэр иӏэху. Дэлъщ си къуажэ гуакӏуэм насып псори, уэ уи къуажи хъуащ насыпкӏэ бей. Дызыхэт насыпыр уэри сэри махуэ къэскӏэ нэхъри къокъубей. Насып псори зым игъуэткъым, жаӏэ, сэ сахуэхъукъым ахэм акъылэгъу, хэкукӏэ насыпыфӏэм фӏыгъуэу иӏэр си Али-Бэрдыкъуи щыболъагъу. Щыболъагъукъэ уэри уи жылагъуэм насып псоми уахуэзышэ гъуэгу, уздриплъэм си къуажэгъу лъагъуэм уи къуажэгъухэр къыщӏыхьэнщ уи нэгу. Сыт щыгъуи сыбогъэгушхуэ, цӏыхугъэ иным и лъахэ. Сыт щыгъуи сыбогъэбжьыфӏэ, щӏыналъэу щыӏэм нэхъ дахэ. Си лъахэу си жылэ дыщэ, си къуажэу Али-Бэрдыкъуэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. Адыгэщ хэкуу си къуажэ, лэжьыгъэ бэвыр уи пщалъэщ. Гъащӏэр гъэгъэным хуэлъащэ, цӏыху лэжьакӏуэфӏхэр уи мадэщ. Си лъахэу си жылэ дыщэ, си къуажэу Али-Бэрдыкъуэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. ӏуэху хьэлэмэтхэр уоублэ, гуащӏэдэкӏ иныр уегъафӏэ. Щӏэращӏэу бэрычэт хьэблэ, илъэс къэсыхукӏэ уофӏакӏуэ. Си лъахэу си жылэ дыщэ, си къуажэу Али-Бэрдыкъуэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. Гъащӏэ телъыджэм и щапхъэ, си къуажэ бжьыфӏэр уогъагъэ. Зэман хъарзынэм и дахэу, уи цӏыхухэм мыхъэр егъахъэ. Си лъахэу си жылэ дыщэ, си къуажэу Али-Бэрдыкъуэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. Си лъахэу си жылэ дыщэ, си къуажэу Али-Бэрдыкъуэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. Си сабиигъуэм и гущэ, си гъащӏэу насып хэкӏыпӏэ. Къэрэгъулым. Плъырыпӏэм жэщыр къобгъэрыкӏуэ, къещакӏуэу кӏыфӏым къеувыхь, губжьарэ щатэу хуэщхьэрыкӏуэу ерыкӏуэ пшэжьхэм къауфыхь. Жьы бзаджэр къугъыу зэхэзоуэ, уэгу фӏыцӏэр хьэлъэу къызэгуоч, чэ макъ гукъутэм игъэузу дуней гузавэм и псэр ӏуокӏ. Фӏыцӏабзэщ дэнкӏи, гузэвэгъуэр даущым псоми яхиджащ, джэгуншэу щтауэ жьынду нагъуэр гущӏэгъу щӏэлъэӏуу къысщӏэджащ. Йохуабжь кӏуэ пэтми зэрызехьэр, щхьэлажьэу псори зэдогыз, зэман-зэманкӏэ щӏыгу гущабэр зипӏытӏ-зихузу мэкӏэзыз. Жыгей щэджащэр месыр щтауэ щӏэпхъуэну хуожьэ, ауэ сыт? Гур пхъэми и лъэр пхъэм дэнауэ, зишэщӏ-зигъэщхъыу щӏапӏэм итщ. Жызоӏэр сигукӏэ, укъэрабгъэщ гъунэншэу, пэжыр пэжщ. А зыр бжесӏэнщи, уи щыщӏагъэщ. Уи тепщэщ, уеблэмэ. Абдеж, си дежкӏэ хуэму зыкъегъазэ, зэ щхьэкӏэ шынэр щхьэдехьэх, си ӏуэху зытетым хъунт щыгъуазэ, къызоплъри напӏэр ирехьэх. Собакъуэр сэри гурыщхъуэщӏу, гурым плъырыпӏэр изокӏукӏ, кӏыфӏыбзэ фӏыцӏэм дзыхь хуэзмыщӏу лъэныкъуэ псомкӏи сыпхоплъыкӏ. Сэ сощӏэр шэчи къытезмыхьэу, бийр хьэгъэ псоми хуэгъэщӏащ, кӏэрахъуэ щэхур къызигъапщэу хэсынкӏэ мэхъур пабжьэ щтам. Шынагъуэр щыӏэщ, щыӏэщ, ауэ ар уи тепщэныр зэремыкӏу, сэ сощӏэр ӏэфӏу жеижауэ, мэтынш хуабэжу сабий цӏыкӏу. Мэжей а цӏыкӏур мамыр дыдэу, пщӏыхь есхэр ӏэфӏу нэгум щӏокӏ, и нур дыщафэр къытелыдэу, насып дыгъэшхуэу къыхущӏокӏ. Хидзэнти мафӏэм мыгупсысэу а сабий дыщэр бий гуфӏейм, сӏэщӏэлъу ӏэщэ сытемыту и гъуэгу хуитамэ мы жэщ ӏейм. Жьы бзаджэм и пӏэ икӏыпауэ уэшх щӏыӏэр лъэщу кърекӏых, сэ си пкъыр нэхъри зэщӏэнауэ дуней къутэжым сыхуокӏухь. Абдеж уэгу фӏыцӏэр зэуэ хъуэпскӏри, кӏыфӏ ӏувыр щӏылъэм щхьэщидзащ, кӏэлъыкӏуэу лъэщу къызэгуэчри къару абрагъуэр къридзащ. Щэӏуащ дунейр, гызащ хьэлъащэу, гу щабэ щӏыгу зызудыгъуар, хыхьащ мы си гум телъыджащэу мис а дакъикъэм къэслъэгъуар. Жыгей щэджащэр гузэвэгъуэм хэхуауэ псоми яхуэсакът, трипӏэт тхьэмпэ бзу шыр абгъуэм, щӏигъапщхьэт и бгъэм жьынду щтар. Къекӏуэкӏ псей цӏыкӏухэр къуртым хуэдэу игъэпщкӏурт къимыгъанэу лъэкӏ, икӏи зэгуэрым зыхуигъадэу си дежкӏэ къэхъурт къыщеплъэкӏ. Псэлъыхъу щӏалэмрэ Хъуэтымрэ. Хъуэтыр губжьащи хуощэтыр, улӏмэ лъэныкъуэкӏэ блэкӏ, къызэрихьэкӏри и щӏопщыр уи напэм кърехулэкӏ. Егъэӏурыщӏэ жыхапхъэр и пхъэнкӏым ныкӏэщӏопщэж, шуудзэ хужьу уэс пхъапхъэр ирихужьащи мэтхъэж. Зыхэзымыщӏэр шу закъуэщ, пщы Бэдынокъуэу лӏы есщ, и щӏакӏуэр уэс ӏуащхьэ ныкъуэщ, пыӏэ къуацэшхуи щхьэрысщ. Пщӏэгъуалэм щӏопщкӏэ хуоупсэ, фадэншэ чэфэр пкърытщ, дыгъужьым илъэф хыв кӏапсэу гъуэгу нэшэкъашэр ирет. Щӏалэм пащӏэкӏэр щӏеӏуантӏэ, жумыӏэжыхэ къэгъэш. Хуэпӏащӏэу нэӏуасэ пщӏантӏэм уэрэдыр гущӏэм къреш. Жэщ уафэм и зы бзэр вагъуэщ, гугъапӏэм и гъуазэ щэхущ, мы щӏышхуэм зы вагъуэ нагъуэ щолыдри сэ къысхуонэху. Неуэ, псынщӏаӏуэу нэлъатэ, тхьэкӏумэм жьыр щыгъэфий, си вагъуэр псэкӏэ къызотэ, ӏэблэхухэр, мес, къысхуиший. Си хъушэр пшэрыхьу щӏагъуэщ, хъуэбжапхъэу зэрагъэлъагъу, колхоз щӏыхь пхъэбгъум си нагъуэр мэкӏуасэ си напэлъагъу. Си лъагъуныгъэри ӏейкӏэ щыӏэнкъым зыжьэдэхуэн, мы си бгъэ закъуэр щымыхъукӏэ бгъуэтынкъым ар зыдэхуэн. Ирокъур ар нысэ уасэ, си гъэтэджыпщӏэр хьэзырщ, мы си уэрэдыр лъэпкъ хасэм щреӏу зэрыщыту езыр. Хъуэтыр къамылым къыдопщэ, щӏалэм ежьууэ хохьэж, гу щабэ хъуащи и щӏопщыр адэ и кӏэпкъым делъхьэж. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.